күнделікті өмірде стакан, бокал секілді жіңішке әрі түбі шұңғыл ыдыстарды жуу қиынға соғатыны рас. Себебі жіңішке ұзын ыдыстың түбін жууға қолыңыз сыймай қалады. Glass rinser деп аталатын құрылғы ыдыстарға құйылған сұйықтық қатып қалған жағдайда да сізге көмектесе алады. Ол ыдыстарды айнадай таза етіп шығаруға арналған. Glass rinser ыдыс аяқ жуу орнының дәл жанына орнатылады. Оған қажет ыдысты қойған кезде судың ағын арқылы тап-таза болып шығады. Осылайша Glass rinser көмегімен қиын істі жеңілдете аласыз. Саяхаттағанда қонақ үйлерге баруға тура келеді. Бірақ кейбір орындардың тазалығы күмән тудырады. Күнделікті өмірде адамдарды бактерия мен микробтардан қорғау үшін CleanSpot ойлап табылды. Бұл кішкентай құрылғы кез келген сөмкеге оп-оңай сыйып кетеді. Ол жүріп өткен жолын бактериялардан 99,9%-ке тазартады. Төсек орын еден я болмаса ойыншықты да залалсыздандырады. Оны пайдалану үшін бар болғаны лас немесе дезинфекцияны қажет ететін жерге қойып, батырманы басу қажет. Сымсыз жұмыс істейтін робот 4 сағат қуатталған соң 3 сағат тоқтаусыз өз міндетін орындай алады. Make Your Form Box – түрлі формадағы заттарды жасап шығаруға мүмкіндік беретін технология. Бұл ерекше вакуумды құрылғы әр үйден табылатын шансорғышты, пластикті қыздыру үшін пайдаланады да, кейіннен кезелген түрдегі дүниені әп-сәтте дайындап шығарады. Көбінесе оны заттарға арналған арнайы формаларды дайындауға пайдаланады. Дайын формаға кезелген затты қоюға болады. Алдымен Make Your Form Box пластикті қыздырып алуы қажет. Одан кейін оған дайын болуы керек объектіні қойсаңыз жеткілікті. Үйге қажет түрлі затты осылайша әр адам артық шығынсыз өзі жасап шығара алады. Ол үшін 20 секундтай ғана уақыт жеткілікті. Бүгінде күнделікті өмірді смартфон мен фото суреттерсіз елестете алмаймыз. Принт түсірілген фото суретті лезде шығарып беретін құрылғы. Суретке түспес бұрын принтер чехолды телефонға кигізіп қою керек. Бір минутқа жетпей-ақ сол сурет сіздің қолыңызда болады. Ол суретті тірілте алатын жетістікке ие. Яғни құрылғы фото суреттен бөлек 5 секундты видеоклип жасай алады. Смартфон камерасын шығарылған фото суретке қарай бағыттаса, ол қимылдай бастайды. Принтке бояу қажет емес, себебі ол химиялық реактивтер арқылы жұмыс істейді.